Gut, pass auf. Them shoes is over here. Let's roll, homie. Family. I put in work right now. For the Grove, dude. We gotta put work in. Wanna roll with me? Jetzt wern mer noch e Viertel erobern. Dann fahren mer mol do, ne? CJ, let's roll, man. Hey, CJ, what you doing, man? Reißt eich zusammen. Oh, look, gas. That's going in my retirement fund. Jetzt haben mer dafür noch net die Polizei am Hals. Let's go! Werd bloß net lästig. Ui, do sin ja überall. What you dudes waiting for? Show them morons what the families is. Gut, das war die erste Welle. Hey, give me that paper. Hey, what you waiting around for? Müssen mer schauen, wo die zweite kommt. Von links und von rechts. Das war grad unsere Westen, die is nämlich weggert. Da vorne is e neie. Wie praktisch. Das war Kopfschuss. Wo sin eigentlich unsere Kollegen hingekommen? Alle fort, oder wie? So, wir begeben uns in Deckung. Do mol geh, do is gut. Yeah, got a gun in your face, huh? Okay, e paar haben mer schon erwischt. Gonna stay cool now. That's cool. Bei Gelegenheit, glaub ich, müssen mer wieder e Kalaschnikow kaufen. Denn mit Aufsammeln kriegen mer net ganz so viel zusammen. Ja, und wo sin jetzt meine Gegner? Da is einer. Now you better shut up. So, seht das? Ah, you so kind. War ja gar net so kompliziert. Da mag ich ja fast nochmal eins machen. Glaab, do mach ich wirklich nochmal ans. Gehn mer mal do mit. You enjoying yourself? Ach, net schon wieder. Da kann man net mal in der Ruhe einen erschießen, ohne dass man Ärger mit der Polizei hat. Was is denn das? Ich glaab, dem wird nix, eh. Denn die Polizei san schon wieder da. Und bei zwei Fahndungssternen san se ja überall. You dick! I'm about to lose my temper. So, jetzt haben wir zumindest eine Ruh von denen. Und jetzt, glaub ich, machen wir eine neue Mission. Ach so. Gut, dann hat sich das schon mal erledigt. Wir müssen viel mehr erobern. You want a whole link? We got some work to put in. You down? You gonna represent the set now, homie? Dann machen wir uns auf Eroberungsfeldzug. You're wishing you didn't start now, huh? Ja, steigt es ei oder steigt es net ei? Net? Net. Gut, steigt keiner ei. Dann fahren wir eben mal los. Wir haben keine Zeit für Wartereien. Jetzt fahren wir mal geradeaus. Es wird einfacher, wenn so viele Polizisten net da warten. Dann kann man viel schöner erobern. Aber die stehen irgendwie an jeder Ecke. Das ist gut. Ich weiß gar nicht, wie viel brauchen wir denn? Drei Stück, oder? Oh, look, a gun. Alter, wo kommen denn die alle her? Scheiße, das schaffen wir nicht. Wo sind denn die jetzt alle hergekommen? Alter! Ja, die schaffen wir natürlich nicht. Mann, wir waren in der ersten Welle. Und da kommen gleich so viel. Also wie gesagt, das Schlimmste ist ja, dass immer die Polizisten da sind. Da kannst nix erobern, ohne dass einmal einer von den uniformierten Herren mitmischt. So, jetzt fahren wir mit dem Radl viere. Du Depp, du kannst doch nicht auf Seiten gehen. So, das ist ja das ganz Normalste, mit dem Mountainbike zum Bandenkrieg zu fahren. You wanna get shot up, huh? Family's for life, homie. You down? Let's roll. Homie, let's roll on some busters. Sind schon wieder da. Was ist denn diesmal mit die brennenden Fahrzeuge? Come on, stay close. You need to get silenced. huh? What you dudes waiting for? Jetzt haben wir, Bandenkrieg haben wir noch keinen provoziert. Sag mal, verfolgen uns die, oder wie? Sind die schon wieder da? Ja, Alter. Das kann doch nicht wahr sein. You punk ass po-po bitches! Was wollen denn die immer von mir? Wenn ich wenigstens beim Wenigstens beim Bandenkrieg brauch ich mal Ruhe. Shoot them punks! Shouldn't fuck with GSF, fool. Die Territorien sind halt immer so klar, find ich. Die müssten viel größer sein, dann bräucht man nicht so viel erobern. Love rolling on these fools. Da sind irgendwo welche. Ich seh aber keinen. Now, bitch. Das war der erste. Go ahead, you lead. So, die erste Welle haben wir überstanden. Scheißdreck, die kommen von links und rechts. Okay, we ready now? Das ist nicht gut, wenn die von links und rechts kommen. Dann erwischt er uns ganz bestimmt. GSF, bitch. Kill 'em. Es ist mir lieber, wenn sie mal von einer Richtung kommen. Und da vorn seh ich Westen. That's my paper now. Pop they homeboys out. Da kommen noch ein paar raus. You want me to blast you, fool? Come on, let's do this. Go blast you, fool. Get my back. You got a problem, fool? Okay, die zweite Welle haben wir überlebt. Gut, jetzt hat. Yeah, you better watch it. Jetzt muss ich weg. Was treibt denn der da? Ja, das sind nur einige. Die laufen allerdings alle vorbei.